Mari kita buktikan seampuh apa pembersih kulkas ini. Tapi ini juga bisa dipakai buat rice cooker dispenser juga guys. Pertama, keluarkan makanan terlebih dahulu dari kulkas. Tinggal semprot-semprotin aja ke area yang kotor. Tinggal lap aja sampai kinclong. Pembersih ini cocok untuk noda-noda yang membandel guys. Nggak perlu khawatir, bahannya udah food grade, aman untuk semua permukaan kulkas. Dan tidak berbahaya untuk makanan. Dilengkapi dengan antibakteri yang bisa bunuh kuman dan bakteri, penyebab bau dan jamur dalam kulkas. Gokilnya lagi, aroma ekstra lemon di dalamnya bikin kulkas makin harum aja nih. Oh iya, dapat bonus microfiber juga. Yang mau samaan, klik link di pojok kiri bawah video ini.